Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xub no kuj yog xub uas kuv twb coj peb mus muab los na. Xub no yog xub kuv twb qhia peb ua ntej lawm tias yuav muab li cas yom. Kuv peb twb muab tau los lawm yom, peb twb muab nws nqa coj los tso tom vaj tom tsev lawm yom. Saib tam sim no mas nws ua qoob ua loo kawg, coob kawg nkaus thiab vam kawg li thiab na. Nws kuj yog tias coob mus ua qoob ua loo kawg, cov mus nqa zib los mus ho cov yuav mus kwv mov los yog mus nqa paj hmab paj ntoo los kuj mus coob kawg li thiab na. Tam sim no yog peb twb nqa coj los tso tom qhov no lawm yom. Txawv li no xwb. Nej saib na, tam sim no mas nws nqa ua qoob ua loo los coob kawg nkaus thiab na. Ya me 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 xwb na. Xub no kuv twb hais rau peb lawm yom, tias yog xub peb mus muab tom yav tsav ntoo yom, leej twg yog saib daim thib dab tsi los yog tias leej twg mus nkag mus saib ces yuav pom yom. Seb kuj yog tias nws ua qoob ua loo coob kawg kiag li thiab no, ya me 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 xwb na. Yog tias leej twg ho yog nyiam kev yug muv lauj, yog saib muv lauj no ces kom like kom share thiab kom tiv tam thiab, yog peb tso tshiab tshiab thiaj li tau pom yom. Ua tsaug ntau na.